Салам лийже, эфирыште Марий Эл ТВ. Молгунамсе семынак тудым тема да комментарий почеш. Студийыште Павел Ефимов. Вургем дене вашлийыт, уш дене ужатат. Выпускнан темыже тыге йоҥга. Кажне ийын 2 сентябрьыште шинчымаш кече. Туныктыш виктемыште палемдат, тений тудо шуматкечылан логалеш. Туге гынат 2 сентябрь ончычсо семынак пайрем кече лиеш. Сандене Йошкар-Оласе чыла школлаште эрдене 2 йыҥгыр йоҥгалтеш. Палемдаш кӱлеш, тений 6 тӱжем утла икшыве 2 гана парт коклашке шинчеш. 2 классыш тунемаш налме шотышто туныктыш министерство у правил-влакым пеҥгыдемден. Тудын почеш школ-влак йочам тунемаш налме годым эн ондак пропискым ончат. Икымше гана 2 классыш. Вашке тиде шерге татым республик мучко 275 школыш тунемаш кайыше йоча вучен шукта. Икшывым 2 классыш колташ неле паша мо? Школыш каяш ямдылалташлан мыняр шийвунду кӱлеш? Йодыш-влаклан вашмут мемнан сюжетыште. Юлия Кузнецова 12 номеран йочасадыш коштын. Ӱдыр тушто возаш, лудаш, шотлаш тунемын. Икманаш, йочасад гыч Юлия ончыкылык тунемше лийын лектын. Вет тений тудо 2 классыш кая. Ӱдыр 4 ияш гычак сем тӱня дене кылдалтын. Тӱрлӧ сем ӱзгар нерген пален налаш тыршен. Тидым сулен налме сертификат-влакат пеҥгыдемдат. Тыге эше ешартыш шинчымашым налаш корно почылтын. Ме эше тений музыкальный школыш каена. Музыкальный школышто мемнан подготовительный группа лиеш. Сандене вигак семӱзгарым налаш йодыныт. Ме семӱзгарым налынна. Фортепиано ончыкыжо, очыни, ӱдырын поро йолташышкыже савырна. Музыкальный школыш каяш семӱзгарым кажне кечын гаяк кыртмен шокта. Школыш тунемаш каяш идалык ончычак ямдылалтыныт. Ты кугу паша эше йочасадыштак занятийлаште тӱҥалын. Тыгак йоча-влак дене логопед пашам ыштен. Тылеч посна ме 15 номеран школ пелен подготовительный курсышко коштна. Кажне арнян, кажне шуматкечын занятий-влак лийыт ыле. Йоча-влак школышто тунемме гаяк кум урокышто шинченыт. Нуно школ коллективлан тунемыныт, посна класслан, туныктышо-влак деке тунемыныт. Тиде шуйнен шошо марте. У портфель, книга ден тетрадь-влак ямде улыт. Но йочалан эн тӱҥжӧ, очыни, тиде школ форма. Тудым ургаш класс дене йодмашым пуэныт, ончылгоч оксам погеныт. Заказатлыме вургемын акше ик тӱжемат 400 теҥгешке шуын. А йочам тичмаш школыш погаш Юлиян ача-аваже 100 тӱжем теҥгем пытареныт. Но школыш кайыме годым тӱҥжӧ, очыни, окса огыл, а йочан кумылжо. Мыйын школыш каймем шуэш. Сандене мый вучем 2 сентябрьым. 2 классыште йочасадыште тӱҥалме программым умбакыже шуят. Тидыже налме шинчымашым келгемдаш полша. А туныктышаш программым ача-авалан шканышт ойыраш йӧн пуалтын. У программым ача-ава-влак шке кумылын ойыреныт. Тиде йочан шинчымашыжым шотыш налын ойыреныт. Тидым ме идалык тӱҥалтышыштак, кунам подготовительный классыш кошташ тӱҥална, тунамак анкетым мыланна возыктеныт, тунамак палемдаш йодыныт, кӧ могай программа дене тунемаш шона. Ме 2 кече гычак паленна, могай программа почеш тунемаш тӱҥалына. Сандене мыйын тыгай коктеланымаш лийын огыл. Вигак у программышке тудым колтенам. Да идалык мучаште подготовительный курс пытымеке тергымашым эртареныт. Адакынат тиде тергымашышке маныныт тидым диагностика, тиде диагностикышке ача-ава-влак йочам шке кумылын намиеныт. Юлия Кузнецова 15 номеран школыш прописка почеш логалын. Вет тений туныктыш министерствын у правилже почеш школ-влак йочам тунемаш налме годым эн ондак пропискым ончат. Сандене 2 август марте школ-влак шке районысо йоча-шамыч дечын йодмашым поген шуктышаш лийыныт. Тидын деч вара школышто вер кодын гын, школ деч тораште верланыше вес микрорайонышто илыше йоча-влак дечат йодмашым налын кертыт. Кӧлан вер ситен огыл, тудо оласе туныктыш виктемыш йодмашым пуэн кертеш. Тиде йодышым тушто рашемдышаш улыт. Но тыгай нелылыкше Йошкар-Олаште да Волжскышто гына лийын кертеш. Тачысе кечылан республик мучко 675 йоча 2 классыш кайышаш. Но тиде цифр кажне кечын вашталтеш. Вет кеҥеж пагытыште шукынжо теҥыз воктек але вес вере канаш каят. Нунын чотышт август мучаште веле пале лиеш. Но кызыт раш, ӱмашсе дене таҥастарымаште тений 2 классыш кайыше йоча ятырлан шукырак. Мемнан деч лӱдаш огеш кӱл, лучо иктаж-мо дене ӧрыктарыза. Кеч-могай творческий экзаменыште 13% туныктышо лач тыгай тыланымашым ойла. Оласе чыла вуз ден СУЗлаште приёмный кампаний мучашлалтын, но талантан йоча-влаклан национально сымыктыш школышто тиде кечылаште поснак шуко йочам ужаш лиеш. Нуно илышыштышт икымше экзаменым кучат. Тудо могай форма дене эрта. Ача-ава-влак дене пырля изи абитуриент-влак верч мемнан съёмочный группынат тургыжланен. Тышке тунемаш пурашлан Даша Бахтина экзаменым кокымшо гана сдатлаш толын. Икымше гана июньышто кертын огыл. План почеш тений икымше музыкальный классыш коло ӱдыр-рвезым налшаш улыт. Но кеҥеж тӱҥалтыште классым тичмаш чумырен огытыл. Сандене Даша шке пиалжым кокымшо гана тергаш толын. Кажне икшывым тӱрлӧ семын тергат. Изи улыт гынат, нунын деке йодмаш пеҥгыде. Йоча, мутат уке, лудын, возен, шотлен моштышаш. Музыкальный классым ойырен гын, слухшо уло але уке ончат. Ончыкыжым йоча семӱзгар дене шокташ тӱҥалеш. Сандене тудын кидпарняже лывырге лийшаш. Мӹндӹр сола гӹцӹн кыштакен музыкальный школвлӓ уке. Вот нӓлӓш цаценӓ техень тетявлӓм. Вот техень случай ыльы, кынам изи тетя толын первый классышка, рушлажат пушена мышты. И вара махань инструмент он шактырем манна. И тӹдӹ анжыкта, вот техень тут шактырем манеш. И вот действительно тӹдӹ вара скрипкашка нӓлнӓ. Кытыжы баян тон шактыренӓ маныт. Кытыжы вот духовой инструмент он шактыренӓ маныт. Уже кӹзӹтшӹ тетявлӓн уже улы направлеништӹ, уже пӓлӓт махань инструментвлӓ улы. Конечно, лижӹ техень открытый, общительный, циничный лижӹ, потому что мӓмнӓн направление ведь йӓмдӹлӓш уже профессиональный музыкантвлӓм. А теве Игорь Толстобров аваж дене пырля Угарман кундемысе Тонкина район гыч толын. Рвезе уста куштызо лийнеже, сандене хореографий классым ойырен налын. Экзаменыш пурымеке, йымал вургем марте кудашыктат. Но тидлан ӧрман огыл. Экзаменым приниматлыше туныктышо-влак эн ондак йочан капкылжым ончат. Йочам кушташ туныкташлан тидлан юмын пуымо данный кӱлеш, пӱрымаш манме, пӱрымаш лийже манын. Мы мом ончена эн первыяк, кунам йочам танцевальный классышке нална, чтобы лывырге лийже, лывырге капкылан, тура капкылан лийже. И, конечно, тушто чисто профессиональный данныйштым ончена, гибкость, подъем, шаг, выворотностьым ончена. Ну и чисто артистический внешность лийшашлык, телосложение пропорциональный лийшашлык. Школ пашаеҥ-влакын мутышт почеш йоча-шамыч тыгай экзаменлан тӱҥ шотышто ямдылалтше толыт. Вет шукыштым изи годсек тӱрлӧ сымыктыш школыш коштыктат, але нуно йочасадыште мураш-кушташ тунемыт. Тыгай ӱдыр-рвезе-влакат улыт, кудышт тымарте нигунам куштен огытыл. Но тиде чаракым огеш ыште. Тӱҥжӧ куштызо лияш кугу кумыл лийже. Но специалист-влак ойлат, тунемаш пураш тиде ик паша. Профессионал куштызо лияшлан пӱжвӱдым йоктарымешке, йолышто вӱдотыза лекмешке чот тыршыман. Хореографий классышкат тений коло тунемшым налыт. Каласыман, тышке кажне ийынат конкурс моткоч кугу. Толыт чыла район гыцын, изиш, может, чыдырак Килимар район гыцын, но тене кымыт нылыт рвезе уже мӓ нӓлӹннӓ. Волжский район гыц шукы, Маркинский, Медведевский район, вот Оршанский, ну цилӓ районым келесӓш лиэш, цилӓ гӹцӓт улы, Кырык сир гӹцӓт толыт, но мӓ донна тыменьӹт вес сӓндӓлӹк гӹцӹн толшывлӓ, вот Япони гӹцӓт ылыт, кыдывлӓ родительвлӓ тишкӹлӓш ванженӹт, вот тене Китай гӹц улы, ну, кыце маншаш, пелжӹ марын, пелжӹ китайын, ӓтяжӹ-ӓвӓжӹ ик велжӹ мӓнмӓн вел гӹцӹн, весӹжӹ вес вел гӹцӹн. Тиде зданийыште туныктышо-влак тений пытартыш гана экзаменым приниматлат. Вет шыжым нуно у полатышке куснат. Изи Какшан серыште чоҥалтше зданий-влак коклаште иктыже лач талантан йоча-влакын лиеш. Ынде тӱҥ шинчымашым пуышо, сымыктыш школ да малыме вер ик полатыште верланаш тӱҥалыт. Архитектор-влак чылажымат шотыш налыныт. Мутлан, тыглай класс-влакын окнашт Какшан эҥер велке лийыт. Тушто шыпрак, а концерт, спортзал да музыкальный школ корно велке ончаш тӱҥалыт. Каласыман, икшыве-влак малыме гыч тунемме корпусыш ончычсо гай урем гоч огыл, а шокшо коридор дене вончат. Анзыкылажым мӹнь шанымаштем пиш шукы пӓшӓ вӓр лиэш, дӓ талантан тетявлӓ, кыдывлӓ мӓнмӓн цилӓ Россий мычкы шӓрлен кенӹт, угӹцӹн толаш тӹнгӓлӹт мӓнмӓн республикышкы, Йошкар-Олашкы пӓшӓм ӹштӓш театрвлӓшкӹ, ансамбльвлӓшкӹ, коллективвлӓшкӹ. дӓ филармонийышкы и вес творческий коллективлӓшкӹ толеш. Мӹнь шанымаштем, тидӹ у ӹлӹмӓш тӹнгӓлӓлтеш мӓмнӓн республикыштына. Марий Элын сборный командыжы шӧртньӹ сеҥымаш ден пӧртылын. Москва воктенӹсӹ Звенигород олашты лӱдыкшдымылык школ икымше тӱнямбал таҥасымаш эртен. Российын чапшым Марий Элын сборный командыжы арален. Лу эл кокла гыч Марий кундемын чолга ӱдыр-рвезыже-влак икымше верыш лектыныт. Корно ӱмбачынак нуно мемнан съемочный группына дене вашлийыныт. Ты марте эре Марий Элын чапшым гына араленна. Сандене Российын лӱмжӧ дене выступатлаш тунемалтынжат огыл ыле, ойла командын капитанже Данила Романюк. Тиде рвезынат лӱмжӧ кундемыштына ынде палыме. Эртыше шошым тудо Йӱдвел полюсыш Россий гыч кайыше экспедицийыштат лийын. Но Марий кундемын ӱдыр-рвезыже-влакын лӱмышт историйыш ты ганат возалт кодеш. Лӱдыкшдымылык школ икымше тӱнямбал таҥасымаш Российыште икымше гана эртен. Тушто чылаже ныл тӱрлӧ таҥасымаш лийын: пожарный эстафета, кросс, кычалме да утарыме паша да выживаний маршрут. Кажне видыштыжат мемнан-влак икымше верым налыныт. Ме лӱдыкшдылык школ таҥасымашлан эре ямдылалтынна. А тушко мийымеке, этап-влак самырык утарыше таҥасымашым ушештареныт. Тушто тыгай этап-влак лийыныт, кудыжым ме ты марте але ик ганат эртен огынал. Лач сборышто гына ыштен онченна. Мутлан, ик этапыште тошкалтыш полшымо дене кумшо пачашыш кӱзаш, газ пучым петыраш да тулым йӧрташ кӱлеш ыле. Кузе тыйын ончылно тул йӱла, тый тудым йӧртышаш улат, тиде кызытат шинча ончылнем. А теве маршрут выживания манме таҥасымаш деч ончыч йӱр йӱрын кайыш. Сандене тудым камвоч-камвоч эртышна, но чыла задачымат шуктен кертна. Марий Элын эн тӱҥ соперникше тиде кокымшо ден кумшо верыш лекше Украин ден Казахстанын командыже-влак лийыныт. Тыгак Белорус ден Азербайджан-влакат почешак каеныт. Сеҥымаш нимо укеште толын огыл. Йоча-влак таҥасымаш дечын ончыч икмыняр гана сборыш чумыргеныт. Адакшым ик оян улмат полшен. Вет тиде коллектив ынде икымше гана огыл пырля кундемын чапшым арала. Конечно, Россий мемнам чот поддерживатлен. Пожарныйым куржмо годым трибуна гыч чылан кынелын, поддерживали, кычкыреныт, ну, мыланна чонлан сайын чучын. Лӱдыкшдымылык школ тӱнямбал таҥасымашыш кайыме деч ончыч мемнан ӱдыр-рвезе-влак ӱмаште Российыште икымше лийыныт. Тунам нунылан ойыртемалтше наградым, шӧртньӧ значокым кучыктеныт. Тиде спорт мастер разряд дене иктак. Молан манаш гын, лӱдыкшдымылык школ таҥасымашым спорт разряд деке лишемденыт. Сеҥымашын секретше сай тренировко. Нине йоча-влак сборныйыш шке семын ямдылалтын толын огытыл. Нуным Роза Ветров рӱдерысе да районласе тренер-влак вияҥденыт. Могай районышто тиде паша сайын кая, тудо районынак представительже сборный командыш пуреныт. Тиде Марий Тӱрек, Шернур, Куженер район да Йошкар-Ола. Адакшым ме сеҥаш шонен гына каенна. Вет ты марте эн ончыч Юл кундем федерал округышто, вара Россий кӱкшытыштӧ сеҥышыш лектынна. Ямдылалташ да таҥасымашыш лекташ мыланна республикын виктерже кугу полышым пуа. Лӱдыкшдымылык школ вес кумда таҥасымаш деч ончыч тренировко семын гына лийын. Вашке тиде состав да эше ик ӱдыр самырык утарыше пожарный-влакын луымшо тӱнямбал слётышкышт кая. Слёт 16 сентябрьыште Белоруссийыште почылтеш. Россий тушто кажне ийын участвоватла, но Марий Элын командыже тудын чапшым адакат икымше гана аралаш тӱҥалеш. Сандене парт коклашке шичмеке, адакат сбор-влак тӱҥалыт. Таҥасымашыш коштмо тунемме пашалан чаракым огеш ыште мо манме йодышлан тыге вашештышт: командыште иктат кумытанлан огеш тунем. Нине ӱдыр-рвезе-влак ончыкыжым тиде направлений почешак тунемаш пурен кертыт манын, кугу ӱшан уло. Ответственностьым шиждыме студент-влаклан Марий Элын пенсий фондышкыжо 2 миллион теҥге утла оксам пӧртылташышт логалеш. Ешыште пукшен лукшо еҥым йомдарыме амал дене кугыжаныш деч окса полышым налашлан 15 ийым темыше тунемше ден студент-влак, кӧ очный форма дене шинчымашым налеш, тидын нерген фондын виктемышкыже справкым намийшаш улыт. Молан манаш гын, вуеш шумек ӱдыр-рвезе-влаклан оксам тӱлымым автоматически чарнат. А заочный форма дене тунемме годым тыгай права огеш пуалт. Тений пел идалык жапыште студент-влаклан 2 миллион теҥге утла оксам утыжым тӱленыт. Ынде тиде шийвундым пенсий фондын бюджетышкыже мӧҥгеш пуыман. Йоҥылыш налме оксан ужашыжым кызыт пӧртылтымӧ. Тидын дене мыйын тачеш чыла. Игече деч вара эфирна умбакыже шуйна, сандене мемнан каналыштак кодса. А мый тендан дене чеверласем да сай кумылым тыланен кодам. Синоптик-влакын палдарымышт почеш эрла кундемна мучко кава коклан пылаҥеш, шолеман йӱр лийын кертеш. Южын температурыжо йӱдым 6 гыч 11 градус марте, эрдене 12 гыч 14, кечывалым 15 гыч 16, кастене 12 гыч 14 градус марте шокшо лиеш. Иктаж-могай пайрем годым марий озавате поян ӱстелым пога, нӧреп гыч шинчалан киярым, шуктымо ковыштам луктеш, мелнам, когыльым кӱэштеш, пурам шолта. А пайрем ӱстелым эше могай кочкыш деч посна шоналташат огеш лий. Вашмут мемнан рубрикыште. Поро лийже, Татьяна Алексеевна. Салам лийже, Наташа. Жапта кумылло лийже, шергакан йолташна-влак. Тиде съемка деч ончыч мый теве мом пален налынам. Изиж годым Татьяна Алексеевна салмамуным кочкаш йӧратен. Сандене тачысе рубрикыште мастер лач ты рецепт дене палдара. Мыйын шонымаште, мемнам ончышо-влак коклаште салмамуным ятырын ыштеныт, ятырынже кочкыныт, но туге гынат ме тиде рецептым эше ик гана ушештарена. Возыза веле. Тиде кочкышым чынжымак ялысе манам гын, йоҥылыш ом лий. Ямдылымаштат тудо пеш куштылго. Улыжат пареҥге, муно, шӧр, ӱй да шинчал кӱлыт. Ончылгоч каласынем, марий кухньышто салмамуно ден пулашкамуно улыт. Нуным ойырен мошташ кӱлеш. Пулашкамуным ямдылыме годым муно ден шӧрым кучылтыт, а салмамунылан муно шӧр деч посна эше пареҥге кӱлеш. Пытартышыже лач тидын дене ойыртемалтеш. Но тӱҥалына. Эн ондак пареҥгым тыгыдын падыштена да тудым шолташ шындена. Молан тыгыдын йодыда? Тыге тудо вашкерак кӱэш. Тиде жапыште венчик дене муным лугена. Пареҥге кӱын. Салмамуным ямдылаш моло ингредиентымат, а тиде эше ик гана ушештарена: муно, шӧр, ӱй ямдыленна. Тугеже тӱҥалме пашанам умбакыже шуена. Эн ондак пареҥгым тӱена, варажым тушко муно ден шӧрым ешарена, изишак шинчалым пыштена да адакат сайын лугена. Вартыш ямде. Ынде тудым салмашке пышташ да коҥгаште кӱкташ кодеш. Но тидым ыштыме деч ончыч ик пайдале ой-каҥашым пуэм. Южо озавате пареҥгым муно, шӧр дене лугымо годым миксерым але блендерым кучылтеш. Мутат уке, тыге жап аныклалтеш. Но специалист-влак ойлат, венчикым кучылташ эн сай лиеш. Молан манаш гын, миксер дене лугымо годым пареҥге пеш чот тыгыдемеш. Салмам ырыктена, тудым ӱй дене шӱрена да тушко вартышым пыштена веле. Коҥгаште 193 градус шокшышто 15 минут кӱктена. Пулашкамуным ямдылыме годым эмалян талиҥгам кучылтыт, тудым талиҥгаштак кӱктат, а теве салмамуным салмаште кӱэштыт, сандене лӱмжат тыге йоҥга. Марий кухньышто ятыр кочкыш кече гай йыргешке. Кече ырыкта, кумылым нӧлта, илаш вийым пуа. Марий кочкышынат вий-куатше кече гаяк. Перкан лийже. Салмамуным ямдылаш 115 грамм шӧр, 200 грамм пареҥге, 0 грамм пелтыме ӱй, ик муно, шинчал кӱлыт.